Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Dusome Zaburi ya 59 umurongo wa 17 haravuga ngo, ariko njyeweho nzaririmba imbaraga zawe, kuko wambereye igihome kirekire kinkingira. Mu gitondo nzaririmbisha imbabazi zawe ijwi rirenga, n'ubuhungiro ku munsi w'amakuba yanjye. Amen. Ariko njyeweho, urashyiramo amazina yawe, njye Mame Benezeri, ndaririmba imbabazi zawe. Ni muri iki gitondo tugiye kuririmba, kuko wambereye igihome kirekire kinkingira. Mu gitondo nzaririmbisha imbabazi zawe ijwi rirenga, n'ubuhungiro ku munsi w'amakuba yanjye. Amen. N'uhoraho watubereye imbabazi. Njye Mame Benezeri ndaririmbisha imbaraga zawe, kuko wambereye igihome kirekire kinkingira. Muri iki gitondo ndaririmbisha imbabazi zawe n'ijwi rirenga, n'ubuhungiro ku munsi w'amakuba yanjye. Amen. Wambereye ubuhungiro ku munsi w'amakuba yanjye. Iby'Imana yakoze, imbaraga, kuba Imana imbereye ubuhungiro, kuba Imana imbereye imbaraga, birantera kuririmbira Imana, nkaririmbisha imbaraga zawe, nkaririmbisha imbabazi zawe. Ikindi, kuba Imana imbereye igihome kirekire kinkingira, birantera kuririmba imbaraga z'Imana, birantera kuririmbisha imbabazi zayo. Amen. Kuba Imana impaye iki gitondo, Imana ikaba ikiduhaye, biradutera kuririmbisha imbaraga z'Uhoraho. Ni imbaraga z'Imana zitumye tuhagera, kandi biradutera nanone kwibuka imbabazi Imana itugiriye, ikaba iduhaye igitondo cyiza nk'iki cy'umugisha, cy'amahoro. Ni ukuri Umwami abishimirwe. Reka dusenge Imana. Mwami, turagushimiye ko uduhaye indirimbo zo kuririmba. Turagushimiye ko imbaraga zawe zitugaragayeho tukabyuka amahoro. Wakoresheje gukora kwawe, n'imbaraga zawe zibiduhesheje. Ibyo bitumye utubera igihome, utubereye ubuhungiro, utubereye imbaraga, utubereye ubwugamo. Turagushimiye Mwami. Haleluya. Ko utubereye igihome kizima, utubereye ubwugamo. Haleluya. Mu gihome bugamamo, utubereye ubwihisho, mu gihome bihishamo. Haleluya. Kirekire kidukingira. Ndagushimiye Mwami ko waturinze muri iri joro, mu ijoro ryose, tukaba tubyutse amahoro n'ubuntu, tukaba tubonye igitondo gitangaza amahoro n'ubuntu, tukaba tubonye ihumure n'ubuntu. Turakuririmbira Mwami. Ririmbirwa ni wowe Mana, himbazwa ni wowe Mana, singizwa ni wowe Mana. Tugushimiye imbaraga zawe wakoresheje tukabaho, tugushimiye ubuntu bwawe wakoresheje tukaba turiho, tugushimiye gutegeka kwawe wakoresheje tukaba turiho, tugushimiye ingabo watanze ku bwacu zikaturinda tukaba turiho. Turagushimiye kutubereye igihome kidukingira. Turagushimiye kudukingiye ibyago n'amakuba. Turagushimiye kudukingiye mu mibereho yacu. Turagushimiye kutubereye mwiza, kutubereye mwiza, wa munyamaboko we. Muri iki gitondo wumve ko tugushimye, muri iki gitondo wumve ko tuguhimbaje. Twakiriye imbabazi zawe Mwami. Izi mbabazi zawe zitwomewe, imbabazi zawe ziduherekeze, imbabazi zawe zitubera ubuhungiro ku munsi y'amakuba yacu Mwami. Iminsi dushigaje kubaho Mwami, Mwami, izi mbabazi zigendane natwe. Amaguru yacu abohoke, ibirenge byacu bibohoke, intambwe zacu zibohoke. Haleluya. Ndagushyira hejuru, ni wowe Mana. Warakoze Yesu kutubera ingabo idukingira. Warakoze Yesu kutubera ubwugamo. Warakoze Yesu kutugotesha imbabazi zawe. Uyu munsi imbabazi zawe ziratugose.
urakoze mwami, uyu munsi utubereye ubuhungiro. Urakoze mwami, mu byo bihe ducamo amakuba no mu byiza urabana natwe. Urakoze mwami, uduhaye igitondo cyo kuririmba. Urakoze mwami, haleluya, haleluya, haleluya. Urakoze papa, izina ryawe nirishimwe, izina ryawe Yesu, Yesu, izina ryawe riradutwikiriye, izina ryawe rirera, izina ryawe rirakwiriye. Turifatanije n'uyu munsi uganze, imbabazi zawe wazanye turazakiriye, urukundo rwawe turarwakiriye, kutubera igihome turabyakiriye, kutubera ingabo idukingira turabyakiriye, kutubera imbabazi turabyakiriye, kutubera ubuhungiro turabyakiriye. Shimwa Kristo, none n'iteka ryose. Haleluya, haleluya. None n'ububasha bwawe buhoraho. Amen. Umunsi mwiza data, mwumve imbabazi ze, mwumve ukuntu atubereye ubuhungiro, atubereye igihome kirekire kidukingira, maze tumuririmbire. Uririmbire Imana, nanjye ndirimbire umwami. Shalom.